Öksürüğün birden çok nedeni vardır. Tedavide de önümüzü açması açısından aslında nedenleri bilmemiz çok önemli. Bunlardan en sık gördüğümüz üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Üst solunum yolu enfeksiyonlarından bunlar sinüzit olabilir. Geriye akıntı sendromu dediğimiz postnazal drip sendromları olabilir. Yine aşağı doğru indikçe krup dediğimiz üst hava yollarını tutan enfeksiyonlar olabiliyor. Astım, bronşiyal olabiliyor çocuklarda, çok sık görüyoruz özellikle uzamış öksürüklerde. Yine zatürre, bronşit ve reflü dediğimiz birçok neden öksürüğe neden olabilmekte. Ancak bunlardan hangisinin olduğunu ayırt etmemiz tedavide bize yol göstermesi açısından çok önemlidir.